ตอนนี้นะคะเขากำลังนำโลงศพทั้งหมดออกมา7โลงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของเด็กค่ะ So what are they doing now? They are cleaning the body. Halo, halo. Foto nenek meninggal ya. อันนี้นะคะคือรูปถ่ายครอบครัวค่ะ You're not afraid when you see the body? Not really afraid because we get used to it. ครั้งนี้นะคะมินจะออกเดินทางไปทำความรู้จักกับความตายค่ะ เมื่อพูดถึงความตายเนาะมินคิดว่าทุกคนก็คงเชื่อมโยงกับความรู้สึกสูญเสีย ความกลัว การหายไป หรือว่าโลกแห่งวิญญาณที่น่ากลัวในหนังผีถูกไหมคะมินเองเนี่ยก็กลัวความตายมากๆเลยทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับการเดินทางความตายก็น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ป๊อปปูล่าที่สุดเพราะสุดท้ายทุกๆคนก็ต้องไปแต่ทำไมเราถึงรู้จักเขาน้อยมากการเดินทางครั้งนี้นะคะมินก็เลยจะเดินทางไปที่หนึ่งที่ความตายเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชีวิตที่นี่นะคะการใช้ชีวิตประจำวันกับมัมมี่ของคนในครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วงานศพเนี่ยคืองานที่ใหญ่ที่สุดในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งโดยใช้เงินจัดงานกันเนี่ยตั้งแต่2 ล้านจนถึง20 ล้านบาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะเมื่อผ่านไปแล้ว 2-3 ปีหลังจากที่ฝังร่างมัมมี่ของญาติผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการขุดร่างมัมมี่นี้ขึ้นมาเพื่อเอามาหวีผมเปลี่ยนชุดให้สูบบุหรี่ให้กินอาหารอร่อยๆรวมทั้งเอาร่างเนี่ยมาถ่ายรูปดังนั้นเนี่ยมินรู้สึกว่ามุมมองความตายของที่นี่น่าจะไม่เหมือนกับมุมมองความตายของมินก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับความตายผ่านชาวโทรจาผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับความตายค่ะตอนนี้ยังไม่ถึงโทรจานะคะ ถึงแค่มากัดซาเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีข่าวร้ายน่าจะอาหารเป็นพิษค่ะทุกคน จะต้องโทรหาประกันการเดินทางก่อนเซ็งอ่ะสวัสดีครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับสามัคคีกลุ่มรับสายมีบริการครับ สวัสดีค่ะ เป็นอาหารเป็นพิษอะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองมาคาซาค่ะเราอยากจะให้ดูให้หน่อยว่าไปโรงพยาบาลไหนดีโรงพยาบาลแรกชื่อโรงพยาบาลบิโรมฮอสพิทอลโรงพยาบาลหนึ่งจะชื่อพรีมายาฮอสพิทอลครับค่ะถ้าสมมุติว่าเกิดแบบป่วยมากๆแล้วก็ต้องแอดมิดขึ้นมาแล้วพรุ่งนี้เดินทางไม่ได้เพราะว่ามีไฟต่ออย่างนี้มันก็สามารถทำเคลมพวกค่าตั๋วเครื่องบินอะไรพวกนี้ได้ไหมอะคะสำหรับในกรณีที่มีความจำเป็นต้องยกเลิกทริปหรือว่าลดจำนวนวันเดินทางลงเนื่องจากการเจ็บป่วยซึ่งแพทย์แนะนำไม่เดินทางกลับนั้นคุณมณฑลสามารถเก็บเอกสารในส่วนของค่าใช้จ่ายนี้ครับหรือว่าค่าเดินทางเพื่อนำมายื่นเบิกเคลมให้ทำอะไรสิทธิ์ใหม่เนี่ยพิจารณาตามเงื่อนไขกรมธรรม์ได้ครับผมการช้าขอให้คุณมณฑลอาการดีขึ้นไวๆแล้วก็เดินทางต่อด้วยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะได้ใบรับรองแพทย์มาได้บินมาได้ยามาทั้งหมด 1,000 กว่าบาทค่ะเอาใบเสร็จใบรับรองแพทย์เพราะก่อนเอกสารไปเวิร์กช็อปนะคะพรุ่งนี้เจอกันที่โทราจาเรามาถึงแล้วนะคะนี่มาถึงก็จะเห็นโรงโกนันเลยนะคะซึ่งเป็นบ้าน traditional ของ Hi nice to meet you Mint Her name is Tiku Tonapa. Tiku Tonapa Yeah. nice to meet you
that's what I heard. Like it's the traditional house separate in 3 places. Like Yeah, the separated heaven, the human, and then of course, of course. Yeah, that's the reason why we don't really live in the traditional house now, because it's quite narrow and not many furniture that we can put here. Where do we stay? So she said that you would like to stay in here. Okay, yeah. Yeah. So, And so you? yeah, we can sleep wherever you want. Yeah, we can sleep whenever, Granny. Tidak apa-apa kalian. Ya tidak apa-apa. Masa sih? Maaf ya. She said sorry, the place is not really like No, it's good. okay. It's really It's just good. like a simple. It's really nice. Here in Toraja, normally the traditional house, we use the upstairs to stay in the past, and then the first floor over there we use as a buffalo stable, but the family used it as a room to stay. But why is this shape though? All of the traditional house and rice storage looks like a sheep. A ship, like Yeah, a boat? like a boat. Yeah, Okay. because there is a legend like our ancestor came from the sky, from the north, and then go to the south and then make a circle, like a circle of life. So tomorrow we're gonna go to Manene. with the family. Not with the family because they already did. So we'll find another family. But it's like Manene ritual means to people. Yeah, means it has a meaning. People believe that if we take care of our ancestor, so we will get more blessing. So the whole family taking photo. Yeah. Oh, just a second. That's you. Yeah, that's me. The whole family. Yeah. And this is the grandma. This one. When the grandchild of her come the hair. Oh, So he smoke. yeah, we put it like a lot of cigarette on his mouth because he loves smoke, Okay. That's why when one is finished, we told him like, Grandpa, I will put it the new cigarette. You're not afraid when you see the body? Not really afraid because we get used to it. Especially I get used to it with my grandpa, my real grandpa. I get used to it. See my grandpa in the traditional house. อันนี้นะคะคือรูปถ่ายครอบครัวค่ะ And this is the one kata ba ini? Oh, this is the son of her. Oh, The little. son of her. Yeah, the Okay. little one. Can I see another one? Yeah. This is mother of her. Oh. This is a brother of her. And this is husband. Yeah, wife and husband. So that's her father. Yeah, father of her. Okay. Thank Yeah. you for showing me the family photo. เป็นรูปถ่ายครอบครัวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ Hi. So, she is my aunt from my mother's side. So I have so many family here. That's what they're doing now? Okay, to But they're film? waiting the sun. Oh, they're waiting When the for sun is coming, so they are going to take the body. And then they will dry the body here outside. How many body they gonna... Seven. Seven. A family from her husband. What does this manene mean to you? Karena na kita foto-foto di kawali itu di parket di Bataraw. African. So, how often does she come here? Setiap tahun kung nakasayang din. Yes.
And the whole family is coming too? Semua keluarga atau Iya. tidak semua? Maksudnya tujuan lalu padang atau Anta isa. so not all of them because some of the family Attended natin. they are in another places like another island or probably some of them in abroad, you know. But how does it feel like to come here and open the grave and see that they have changed? Iya nah, diterima lang to tapi masan lang kayak gimana kayak gitu. Also, she said that she's happy after they open the grave and see the family, you know, like oh they still can Mali gitu. come here, like Mali spend ito. time and express the love to the ancestor, to people that they love. Do you think the spirit of the ancestors still here? Tayo sulit melang po ya tapi maksudku betul lagi nak kedepannya yang tradisi. She said that she believed that the soul of them is not in here anymore. Like her opinion, like in the heaven already, you know. So only the body of them here now, and so that's why they need to take care of the body. The family? Oh, hey, hi. Grandchild. Hello. นี่นะคะญาติเขาก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ So you here for Madene? Are they your grandparents? No. Oh, your mother's grandparents. Okay. Mamanya tante. My mother, my father, my uncle, My nona. my uncle. Intestine, you know, and then they will burn Burned hair. and then they're going to cut to make sure that So like, why do they have to sacrifice a pig? so this is the to starting because here we have to sacrifice something for the ritual. Jadi, kenapa? Tapi ตอนนี้นะคะเขากำลังนำโลงศพทั้งหมดออกมา7โลงนะคะก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นพิธีที่มินว่าสำหรับหลายๆคนเนาะก็มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะคะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นของเด็กค่ะ ini barang pendek. Pagi na palangga, dasan iswasa. Tidak ada dasan iswas. Lilit. Kagak ni nek. Lah. ตอนนี้นะคะเขาก็เปิดโรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นสภาพศพในภาพที่สมบูรณ์เนาะก็เป็นมัมมี่นะคะเราก็จะมีเสื้อผ้าของใช้สีสันสวยงามมากอยู่ข้างในโดยจะเป็นของที่ผู้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยชอบแล้วก็รักนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ต่างๆนะคะก็จะเปิดกันอยู่นะคะตอนนี้นะ So what are they doing now? So now they are drying the body. Okay. They're trying to make sure that the body gets sun, and now they are cleaning as well. They clean the body. With the brush? Yeah, with the brush. Okay. Later, all of the coffins will be put to the family grave, the angel right now. Okay, please come and visit Toraja to see. Thank you so much. Pak, ada anak tuh. Di situ Selim. Tunggu dulu lah, Selim. Tunggu dulu lah.
Ini kita mau mani mana raya. Waktu nenek meninggal.นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบfamily event นะเขาก็จะมาเปลี่ยนชุดให้กับศพนะคะแต่ว่าก็จะไม่ได้มีการแบบร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้นะแต่ก็จะเป็นการเหมือนมาพูดคุยค่ะพูดคุยกับเหมือนญาติผู้ใหญ่ของเราอะและทุกคนก็จะแบบมาถ่ายรูปกันด้วยนะคะBisa dekat mi paluang itu mi masak kamu tuh. Lalu kancing rekan DP. Dia mau kan cipani marko. Jadi samki. Di kancing kan marah itu ya. Kan dato. Aku mau napa kapur nanti nala katot onan. Ya, sudah pakai MS Glow. Ya. Baru nenek. นี่นะคะก็จะเห็นว่าเขาใส่เงินเข้าไปในถุงเนาะจะแปลว่า after life นะคะเขาก็จะได้มีเงินไปใช้ได้ค่ะนี่แล้วก็เป็นกระเป๋าที่เธอชอบนะคะก็จะใส่เข้ามาด้วยค่ะ Evita mate pani pakai sembicu. So after seeing the condition of the body, are you happy? Yeah. Very happy. Yeah, very happy. There's no sadness at all. Oh yeah, no sadness at all because this ritual, when as I told you, like this ritual, we people in this area do the ritual to express the love, to the people they love, like to the ancestor. So she's not sad anymore. Yeah, not sad anymore. One day she passed away. Would she be in this cemetery as well? Nah, kau misalnya tangan di pala aku tuh kian itu kian kian kita mati kita, tadi paling dedu kau kasih solat tuh nenek atau she said that she would like to, yeah, but it depends later. We don't know like what will happen in the future. So it depends on the kids of her. Do you afraid of death? Nah, kau tahu kau tuh mati. No. No. Because if I die, I see the God. Yeah. And your family will be there? Yeah. Yes, my father, my mother. Okay. Perfect. Thank you so much for today. You're welcome. See you next year. Okay. Yeah, next year again. ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปรวมตัวกันนะคะ แล้วก็กินข้าวกับครอบครัวค่ะ Kamu umur berapa? Kamu umur berapa? ที่เห็นนะคะในเนื้อหมูก็จะมีตะไคร้ใบสมุนไพรแล้วก็พริกนะคะเขาก็จะหมักเอาไว้เนาะแล้วก็เอามาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการทำปาปิยองนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของที่โทราจาหลังจากทำมาเนเน่แล้วนะคะ correct Jepun. Jepun Yeah. Apa namanya? ตอนนี้นะคะเขาก็จะนั่งดื่มกาแฟกันเพราะว่ากาแฟเนี่ยก็จะเป็นส่วนเขาเรียกว่าส่วนที่สำคัญในวัฒนธรรมของโทราจานะก็ไปไหนก็จะมีแบบกินกาแฟตลอดเด็กๆก็กินกาแฟค่ะที่นี่แล้วก็กาแฟอร่อยมากๆนะคะ
Makanin. Bilang siapa namanya? Baru di kameramu dia. Aku lihat. Mami. นี่นะคะ Mami, lihat deh di pangararan. You like it? แย่หมูย่าง Hot. โหอร่อยมากเลยค่ะ Do they put anything in it or just Just salt. But the main ingredient is love. That's why Oh it's good. main ingredient is love it's true it's really nice Rako ki pantasuli kan lako to ang banongki la tontoru kan ni pasak ki lalu mintu allo katuang na patang rabuk murah ก่อนกินอาหารนะคะเขาก็จะมีการสวดมนต์ก่อน เพราะว่าที่นี่นะคะถึงจะเห็นว่าเขาจะยังคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นศาสนาคริสต์ตั้งแต่สมัยที่ดัตช์เนี่ยเข้ามาแล้วค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกินข้าวกันแล้วนะคะ Apa nang motor lagi no? How do you say delicious? Oh, pati udah How do you say Mami. mommy? Oh, it's like mommy, mama, mommy. Mami. Oh, Mami. มาแล้ว Kure. มัมมี่ Mamaku, papaku, tanteku. And then she said, Mother, Father, now I would like to go back. Okay. It's time for me to go back. Too? Yes. So how will you say it? We just can say, Rasulullah makan nenek. ลาเชื่อมกันเน่ๆบายบาย Dah. บาย Dah. ดา Have a nice day. ดาบายบาย Oh it's so cute I have to program the baby okay because the little girl just follow Like you. you, oh gosh I think it's a sign for my nenek ritual. That I think so กลับลงจากเขามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าถามว่าการไปร่วมพิธีมาในเนตรหรือพิธีศพเดินได้เป็นยังไง ก็บอกเลยว่าเหมือนไปงานรวมญาติค่ะ จากตอนแรกที่คิดว่าโอ้โหถ้าเราเห็นศพครั้งแรกในชีวิตเราจะต้องกลัวแน่ๆเลย ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นยังไงรู้สึกกังวลทั้งคืนเลยเมื่อคืน แต่พอเราได้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหความรู้สึกกลับตาลปัดไปหมดเลยค่ะ เราได้เห็นชาวโทรจาเนี่ยเขาดูแลศพซึ่งครั้งหนึ่งก็มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นคนที่เขารัก มันก็เลยไม่รู้สึกว่าศพคือศพอีกต่อไปอ่ะเรามองว่าเขาเองคืออากงอาม่าคุณทวดคุณตาคุณยาย และที่สำคัญคือการได้เห็นเด็กๆตัวเล็กๆมายืนกอดร่างของคุณย่ามาช่วยจับผมหวีผมปัดทำความสะอาดมันเลยยิ่งสะท้อนแล้วก็ตอกย้ำสิ่งที่มินอ่านมาที่เขาบอกว่าสำหรับชาวโทรจาแล้วเนี่ยการมีชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสายสัมพันธ์อันยาวนานที่เชื่อมตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วก็จะเชื่อมต่อกันไปในอนาคตโดยไม่ขาดออกจากกันเลยค่ะเรียกได้ว่าความตายไม่สามารถพรากสิ่งเหล่านี้ไปจากเขาได้เลยอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาเนเน่เนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆของเรื่องราวความตายของชาวโทรจาเท่านั้นเองนะคะถ้าอยากจะรู้จักให้มากกว่านี้จริงๆเราจะต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุดเมื่อคนคนหนึ่งได้จากไปค่ะซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนาตาเลียเขาจะพามินไปเจอกับคุณตาของเขาซึ่งทางการแพทย์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว5 ปี
แต่ในวิถีของชาวโทรจาเขายังเป็นแค่คนป่วยที่นอนรอการจัดงานศพ โดยทุกคนเนี่ยในครอบครัวก็ยังมีการไปเยี่ยมหาเอาอาหารไปให้ไปพูดคุยกับท่านอยู่นะคะ So you're gonna keep the body until the funeral? Yeah. Is it okay to be friends? Yeah, it's okay. I always talk to him. Oh gosh เราอยู่ในถ้ำที่ชาวโทรจาใช้ฝังศพนะคะ What they were talking about, they said like that, Feijing, dig, it's a big dig, it's a big Feijing.